La noche se partió en dos cuando el caballero corrió por los pasillos del castillo con la armadura incompleta. Las antorchas lanzaban sombras que parecían manos, y detrás, botas apresuradas golpeaban la piedra como martillos. Llevaba sin aliento el nombre de ella en la garganta. No debía pronunciarlo. No allí, no ahora. Una puerta se cerró de golpe. Un cuerno resonó en el patio, y el caballero supo que la traición ya no era rumor. Respiraba en su nuca. Horas antes, o quizá años, porque algunas horas pesan como años. La historia había comenzado en la aldea junto al río. Las casas de barro y madera curvadas bajo techos de paja recibían la luz pálida del amanecer. Ella, la aldeana, bajaba al pozo con el cubo colgando de la palma, escuchando a las ranas como si fueran campanas pequeñas. El aire olía a pan moreno y sopa de nabos. La rutina sostenía lo que los reinos olvidaban. Su cabello recogido con un cordel hablaba de urgencias y no de adornos. Sonreía poco, pero cuando lo hacía, la sonrisa era un fuego discreto que calentaba más que un brasero. Sabía cuando la tierra pedía descanso, cuando una hierba curaba fiebre, cuando el río traía señales de deshielo. Su oficio no era heroico, era sostener. Ese día, el destino se disfrazó de rutina. Subió la cuesta con telas por zurcir y llegó al patio del castillo. El puente levadizo, medio alzado, parecía un párpado desconfiado. Nadie sospechaba de su paso firme. Junto al pozo, dejó la cesta para acomodarse el cordel del cabello. Entonces apareció él, un caballero aún sin nombre de guerra, con manos que sabían tanto de espadas como de caballos. Llevaba una jarra de agua y la mirada cansada. Se cruzaron sin ceremonia. Ella luchaba con el nudo rebelde en su cabello. Él, torpe pero atento, preguntó: ¿necesitas ayuda? Ella, sin coquetería, respondió: el cordel se enreda con la brisa. Él desenredó el nudo con dedos pesados, sorprendiéndose a sí mismo por la delicadeza. El agua reflejó el gesto como si supiera guardar secretos. Después de ese instante, el castillo inventó excusas para ellos. Un caballo con venda, una cesta que debía llegar a cocina, una tela que reclamaba aguja. Se encontraron 3 veces por azar y la cuarta por voluntad. Él descubrió que ella conocía remedios de hierbas. Ella que él leía despacio, silabeando como quien honra cada palabra. No prometieron nada, preferían gestos. Una manzana partida, una risa compartida en la sombra de una almena. La capilla pequeña se volvió refugio. Una vela temblaba con ellos, y las paredes pintadas de flores viejas escuchaban susurros. Allí no hablaban de amor, sino de miedo. Algo se acerca, dijo ella. Si viene, te sacaré por el pasadizo del aljibe, respondió él. Ella quiso creerlo. A veces, la fe es un hilo con el que se cose la noche, pero en los castillos, nada queda oculto por mucho tiempo. El mayordomo, nariz fina y ojos de balanza, empezó a notar pasos que no cuadraban. Una cesta que entraba de día y salía de noche. Un guardia que miraba demasiado hacia la cocina. El amor no era pecado, era desorden. Y el desorden ponía en riesgo la contabilidad del poder. Una tarde, la aldeana fue detenida en la puerta por un guardia nuevo. ¿Asuntos?, preguntó él con voz dura. Telas por zurcir, contestó ella. El guardia tardó un segundo más de lo debido en abrir. Ese segundo pesó. El mayordomo observó desde lejos, sonriendo con herrumbre. Anotó algo en un pergamino que no enseñó a nadie. Esa noche, el caballero recorrió la muralla. El viento traía olor a humo del norte. Creyó escuchar un paso detrás, pero al girar, solo encontró sombras. En la capilla, la vela se había apagado sin corriente. En el patio, la cesta no estaba. Sintió que alguien los observaba, alguien con paciencia de araña, y entendió que el peligro no siempre viene de fuera. A veces respira dentro de los muros. La campana aún no había sonado, pero el silencio pesaba como hierro. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros,
creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban, incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban, incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma.
La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban, incluso sin viento. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el inocente sino hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas.
Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería,
el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los intos y castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres.
El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar eush, también una sombra. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. Nadie enciende
Una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. El río seguía su curso, indiferente al murmullo de los hombres. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La capilla guardaba velas que temblaban incluso sin viento. Hay traiciones que no quieren oro, quieren orden. La aldea medía el tiempo en panes y no en campanas. El miedo obedece a quien lo nombra con calma. En la herrería, el hierro rojo cantaba como un corazón abierto. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos.